loloos ne'e nia sa'e ona ba ne'ebá, seidauk sa'e, lutu, ne'ebé iha hela dúvidas sira-ne'e hotu, ida-ne'e ferik atu ba reforma, ne'ebé hadi'a sira-ne'e hotu, 2027, sei la iha lai, 2030 fali. Tanba iha reforma prezidente, reforma prezidente mós, ba TPPN ke dalan ba, kude ho. Ida-ne'e ne'e sira mak fó. Aboríjene sira mak fó, ida-ne'e. Sira tenke uza, ya, ami hakarak haree uza, ida-ne'e. Prezidente mós informa kona-ba vizita ba Vanuatu. Ida katak Primeiru-Ministru husi Papua Nova Guiné, husi Vanuatu, Fiji, mai iha 28 de novembro, mai vizita ofisiál, primeira vez maka husi Pasífiku, sira mai, entaun, husi. No mós, nia fó hela para depois Konsellu Ministrus atu deside, iha Papua Nova Guiné, sei eleisaun, entaun sira husu se Timor bele eduka ba, jadi, posibilidade na eleisaun. Entaun, semana kotuk mós ami hasai rezolusaun ida atu fó subsídiu ba órgãos de komunikasaun sosiál. Ne'e importante. Ke tal ba, ne'e mak kaer. I informa mós katak 20 de agostu, selebrasaun ne'e la'o hela, la'o hela. No mós, sira tan enkaregadu de, agora, Ministru Defeza foin dala 22 de jullu ba Portugal, asina memorandu understanding ho governu portugés, Ministru Defeza Portugal, nia atu fó atu informa de'it katak señora ministra ne'e, Brenda Escolar, iha, maibé ita-nia estudante sira ba iha liur maka iha kompetisaun iha ASEAN laran, mai lori maka medalla emas. Emas. Amén. Ne'ebé, prezidente, agora entaun, Rostan, atu loke Expo. Ne'ebé, ha'u sei ba finansas ba, entaun, i ha'u lembra ba prezidente, no dia 18, ha'u iha de'it loroloron iha finansas, ko'a imi-nia osan, ko'a emas nia osan, ko'a fek-fek, ko'a hotu nia osan, etcétera. Ita bele la'o di'ak. Mak ne'e de'it, obrigadu barak. Exelénsia. Exelénsia. Konfirma. Nia hatene ita atu husu.